Re hatela pele jwalo ka ha le tseba hore beke e re tswang ho yona e ne le ha re tshwere ditaba tsa Middleman. Re feletse mona beke e fetseng mona mo Middleman a neng a bontsha hore ka nnete jwale tjena o ntsha mapaki e leng mapaki a tlatla a paka sena sa buang ka sona sa hore jwalo ka ha re tseba hore Middleman e sale a tshwarwa ka 1999 a le dilemo di 19 ka nako eo ha na tshwarwa. Middleman o re o qeta dilemo tse 20 a nang le metso e tsheletseng ka selemo sena sa 2025 o na le 26 years a tshwerwe. Jwale potso ke hore na dilemo tse 26 ke hafo ya bophelo ba monna kapa ba mosadi ka mong kapa ba sebopua se motho ha fela se phela lefatsheng lena la ba utlwang. Mme dilemo tse ka bang tse kalo o phela ka hare ho tjhankane. Ntho e nngwe le e nngwe e lefapha la tlhabollo le ho rutang yona ke bophelo ba hao, hobane ha ona se seng seo se phelang ntle le se tlhabollo ya batshwaruwa e o rutang sona, hore mohlang o lokolohang ditlamong o tla o be sebopua se setjha se kgutlelang ka hara setjhaba, mme setjhaba tle se bone sebopua se setjha, mme setjhaba seo se tsebe ho amohela. Ke mosebetsi wa tlhabollo ya batshwaruwa e leng correctional services. Empa ha re tla lehlakoreng la Middleman, ha se re se bonang kapa se re utlwang Middleman a re fa sona hore na ka hara lefapha la tlhabollo o sebediswa kapa o rutwa eng e tla fetola bophelo ba hae hore e be sebopua se setjha. Jwale re ka ipotsa dipotso re sa qete hore na ke batshwaruwa ba bakae be bang ba sebediswa ditemaneng tse tshwanang le tse Middleman a re jwetsang tsona ka hara lefapha la tlhabollo. Na lefapha la tlhabollo le na le toka ho setjhaba sa Afrika Borwa? Kapa lefapha la tlhabollo le etsa di-vampire, le re bopela di-vampire, dinwamadi? Ha rona re hopola hore lefapha la tlhabollo le hlabolla batho bao ba ka hare ho tjhankane, ana le fela le re tlisetsa toka ka ditaba tse re di utlwang Middleman a sebediswa ke batshwari ba tlhabollo le baetapele ba tsa ditjhankane le baetapele ba tsa ho tjhutjhisa
e leng National Prosecuting Authority, NPA, le sepolesa se ka hodimodimo se okametseng lefapha la SAPS ka hara naha ya Afrika Borwa. Na re fela re le setjhaba se bolokehileng? Ke dipotso tse re lokelang ho ipotsa tsona, hobane boholo ba rona re le setjhaba re lefifing, ha re tsebe se nepahetseng se re lokelang ho se etsa jwalo ka setjhaba. Ho tshwana la re ya dikgethong. Re ya dikgethong ka lefifi fela le mehopolo ya hore mokga e re lo kgetha o tla tla o hlabolla maphelo a rona. Ke mehopolo e re nang le yona, empa ha o jwalo, hobane dilemo tse 30 le motso o mong tse re sale re beha ketapele ya ngwana thari e ntsho, ha re so bone diphethoho tsa maphelo a rona. Hopolang hore ka hara mokga wa African National Congress, e leng ANC, hona le ntho e bitswang ka hore ke Freedom Charter. Mme Freedom Charter ha re ya ho yona, e re jwetsa kapa e re bolella ka ditaba tse neng di bolela hore ha re thola tokoloho, se tlo etsahala ka rona re le setjhaba sa rantsho ke sena. Ba ile ba etsa seemahale mokga wa ANC mane Kliptown, Soweto. Mme seemahale seo ke present e nang le Freedom Charter. Kapa e nang le dikateng tsa Freedom Charter moo Kliptown. Di beuwe ditaba tsa Freedom Charter mono, empa ha ona le nngwe e re bonang e etsahala kapa e re ka rapakang le ho tiisa hore mokga ona wa African National Congress, le ha re o bona hore o dumetse o tsamaya le maburu le manyesemane, empa ha re tla ka lehlakoreng lena re fumana hore bonyane hona le se re ke ra se supang hore ba re etseditse sona. Mme le ha re ka ra furalla lefatshe le ka kwano, bana ba rona ba tla tswa ba ntse ba phela ka matla kapa ka madi a ileng a nwesetsa sefate sa tokoloho. Ha ona le nngwe re ke ra e supang. Ha re shebeng dinaha tse buswang ke marena ka bophara ba lefatshe, empa ke tla qolla naha tse 3 kapa tse 2 tse buswang ke borena, kingship. United Kingdom e tsamaya kapa ke naha e tsamaiswang ke borena.
ho tloha ka mofumahadi Queen Victoria ho tloha kwana di-1600 kapa di-17 o fihlile mona ke kgola kwa Queen Victoria re ka mmalla between 17 and 1800 haeba ke ya nepa fela re ka thuswa ke Google hore Queen Victoria o busitse nako e kae pele re tlo ba le Queen Elizabeth wa pele. Jwale United Kingdom ke naha e tsamaiswang ka borena. Ha re sheba United Kingdom, setjhaba sa United Kingdom ke setjhaba se phelang ka mefufutso ya dinaha tse ding jwalo ka naha ya Afrika Borwa. Setjhaba seo se moo le ntlafatso ya naha ya bona le maphelo e ba phelang, baholo ba bona ba la sebetsa ka thata ho ihapela ditswammung tsa dinaha tse ding Afrika mona jwalo ka naha ena ya Afrika Borwa. Ha re ba lebaleng bano ba United Kingdom hobane ba phela ka mefufutso ya phahla tsa banna ba bang, re tle naheng ya Qatar, Islam. Ha o sheba naha ya Qatar, o fumana hore ke naha e tsamaiswang ka borena le yona, ke kingdomship le yona. Empa o bona naha e tshepahalletseng baahi ba naha eno itswe ebile ha ba bangata ebile ha bana melata. Melao ya bona ke melao e feivang baahi ba naha eo Qatar. Moo bonang motho ye mong le mong ya tswalletsweng moo a behetswe pakana ya hae ya ho qala bophelo ho tloha a kgasa, a ba behe loto, a ba itshwarella ka ditafole, a ba ye tlelaseng, e bebe monna kapa mosadi, naha ya habo e hlokometse bophelo ba hae, e seng bophelo ba hae fela, ho tloha ka sekolo, ho tloha ka lefapha la bophelo, le hore na o ja dijo tse nepahetseng hore e tlebe sesebediswa se molemo sa naha eo hosane, hobane kaofela re le ditjhaba ho tswa dinaheng tse re phelang ka hare ho tsona re disebediswa tsa dinaha tsa borona. Empa naha ya Qatar ke naha e o bonang e sebeletsa batho ba yona ka toka. Mme re ka sheba fela hore naha ya Qatar ke naha e re ke ra reng e na le diminerale tse jwang. Oli ntse fumanahala monono le kgase e a fumanahala, and natural gas ke tsona dintho tse phedisang naha ya Qatar. Ka batho, ka setjhaba sa yona se fokolang, empa se phelang, se sa lakatseng hore se ka ha ba ya dinaheng tse ding, ba be ba dinaheng tseno ba lo ithuta se bona ba senang sona ka hara naha ya bobona. Ke qolle naha ye nngwe hape e leng Dubai. Kaofela ha rona
re a tseba hore naha ya Dubai ha ona naha e nonneng jwalo ka naha ya Dubai lefatsheng mona. Mme baahi ba naha ya Dubai ke baahi be naha ya bona e ba hlokometseng jwalo ka baahi ba yona. Le ha melata e le teng, empa priority ke baahi ba naha eo hore ba iketla ka hara naha ya bona. Le yona naha ya Dubai re a bona hore dimmarakeng mona ke yona e rekang kgauta le ditaemane ka ho fetisisa. Black market e bile teng Dubai ya kgauta e tswang hona mona Afrika Borwa le yona. Mme le yona naha ya Dubai ke naha e nonneng le yona ka oli e tala. Jwale wa ipotsa ha o tla naheng ya Afrika Borwa hore na re fela re tlo tswa bokgobeng, hobane melata ena kaofela e phallelang ka hara naha ya bo rona, ho na le se ba bona ba se boneng, se seng ba se fuwa hore ba tlotla banka naha ena ya bo rona, ha rona re ntse re lwantshana le ho correctana. Hona jwale re tshwere ditaba tsa bo middleman, re batla toka e phethwe. Ha re so tsitsinye maemo a naha ya bo rona hore na ke eng se re ka ra se etsang hore naha ya bo rona e tle ka hara matsoho a rona, re be di first priority ka hara naha ya bo rona, re be batho ba mantlha ka hara naha ya bo rona ho ka una molemo wa ditswammung tsa naha ena ya bo rona. Re shebane le hore na bo mang ba bolaya batho, bo mang ba nka ditjotjo, bo mang ba beta bakereki. Kore batho be re nahanang hore ba ka lwanela ho tliya tlhabollo le ntlafatso ya maphelo a baahi ba naha ya bo bona, hobane batho bana be re buang ka bona ke rona hosane hape be re lokelang ho ba tshireletsa. Empa bona ba ka hodimo ditulong mane ba re kakata ha bana nako, ba kgaola hlooho tsa rona, ha ba kgathalle ho tshetjwa, ba kgaola dihlooho tsa difamili tsa bo bona, hobane re maloko re le tje. Wa bona re dutse mo ka taba ya middleman, re bua ka bo advocate Mahloko, bo mme Mamodise, bo ntate Lesia, bo Harrington, re na le Makhalate bloodline teng mono. Bo Harrington kgale bo ntatamola bona ba ntse ba inkela mona ho kgaitsedi tsa bo ntatamola rona le rona. Ha o tla ba le Makhalate re a hlobelana kae kae, empa re emelletswe ho kakatua ke bana ba bo rona. Ka lebaka la taba ke ena e ke llang ka yona hore taba ena ya kgethollo ya merabe ka hara naha ya bo rona ka nnete e risa seboping sa mollo wa diheli. Bana ba ntate Modimo, ha le tla bona kgethollo e teng ka hara naha ye, e mpe haholo. Kore ha ke hlohlelletse ha ke tjho tjenana, ke rata fela hore ke re shebe karolo eo. Ke ne ke lla ka mofuta wa Mavenda o sebetsang pusong haholo lefapheng la sepolesa.
ha re tshware hantle ho hang ka hara naha ena ya Afrika Borwa ke mofuta ona wa Mavenda. Ha ba tshabe le ho jwetsa hore we are in charge here in South Africa. Ka lebaka fela la Ntate Ramaphosa, hobane Ntate Ramaphosa e le Movenda. Ha ke ba tshwae phoso, e ka nna yaba le ho tloha ka monnamoholo Nelson Rolihlahla Mandela, a Maxhosa le bona e ka naba ba ne ntse ba tshwara merabe e meng hampe, le bona ntse ba re we are in charge. Re bone hape taba ena e etsahala ka Ntate Zuma. Ka nako ya Ntate Zuma, AmaZulu le bona ba ne ntse ba bontsha hore we are in charge, ba tshwara merabe e meng hampe. Ke kgola ke rona Basotho ka bongata batho ba sa ka ba le hlohonolo la hore ba be le presidente e bakareng le rona re tswa moo ne re tshwere merabe e meng hampe. Hobane Ntate Motlanthe o la se latswa fela setulo senono, e ne le kemedi, ha ka ba tloha e le mopresidente wa naha ena. Jwale ke ne ke re nna ke a ka maikutlwana, ha re thuse morabe ona wa Mavenda, re o hopotse hobane ha ona diketsahala tse re ka ra di supang hore morabe wa Mavenda o kile wa lwanela kapa wa nwesetsa sefate sa naha ena sa tokoloho ka madi a sona, ntle le bana ba neng ba phela Mavenda na phela bo Vale mona bo Soweto. Empa re ka ra e supa hantle Venda kwa, ha rena tsona diketsahala tse re ka ra di supang kapa tse le bona ba ka ipabolang ka tsona hore naha ena ya Afrika Borwa re kile ra ema le Mavenda, re le Mavenda hore re hlile re lahla ga nwesetsa sefate sa tokoloho ya naha ena. Re tseba fela ba tumme ka boloi, ke yona fela karolo tse re di tsebang tseno hore he hwa louwa Venda kwa. Ha se ditaba tse monate, empa hwa hlokahala hore ha re le merabe o ba re nyallane, ho ska ba le batho ba nkang ba bang hanyane kapa hona ho hobosa ka merabe e meng. Jwale dikarolo tseno ke tsona tse ke bonang hore re keke ra ba le yona katleho, naha ena ya rona re tlo inkelwa jwalo ka ho sontso ho bonahala hore huwa moo, hobane merabe ena e kenang ka hara naha ya bo rona ba bona hore tabena ya re hlola. Ha re sona setjhaba se ratanang, se utlwelanang bohloko, se ka emang ha motho a tshwarwa poho kapa motho a ka katuwa mono, re a botsa ho utlwe Mazulu ho mhlobo mone lo, re batla ho tseba hore na ke morabe o feng o a utlwa hore ke Mozulu. Hai Basotho ba sheba kwana ba re hai Mazulu a tla nna bona. Re ya kae re le setjhaba? Ke rata hore ke re shebe dikarolo tseno, ko kae mo re yang teng re le setjhaba ka tribalism. Ya rena tribalism South Africa, ha re tsebe o ka iphapanya. Tribalism ya rena, re phela yona, re ja yona, re phela yona. Jwale ke buiswa seno ko hobane ha o sheba le ka hara ditshebeletso tse rona re lokelang hore re fumane toka ka hare ho tsona, e meng merabe
e shebela merabe ya bobona. Jwale merabe ena kaofela e ka hara puso, basebeletsi ba puso, merabe ka o fapana ha yona e lwanela dihlooho tsa yona. Ba bang ba bolaya ba bang hore ho kene morabe ono e be bona fela ba tla tshwara pusong. Ba bang ka ho loya dikarolo tseo kaofela tse re di bonang di etsahala. Ha motjhutjhisi le movenda ka nnete mavenda a tla tola tsatsi le tjhabane le dikelang hobane ke bona ba tshwereng. Ya John Foster Square, go there and watch what is happening there. Kena Westgate mono, court mono, o bone hore na ho etsahalang moo. Jwale ditaba tse middleman a tlang ka tsona ke sesupo sa hore hwa lokela re le naha re eme ka maoto toka re etsetsa rona, hobane haeba rona toka re sa tsebe ho ka ema ka maoto bakeng sa yona, re reng ka melata e tletseng ka moo. Ba re bona re useless, ebile ha ba tshabe le ho tjho melata e a ema ntate ka dikwatapini mona e jwetse lepolesa la South Africa hore ba tla le Black Sam. O keke wa etsa ntho eno dinaheng e sitana le Lesotho mona, o keke wa ya wa lo ema ka plan eo, ka pela le troopera wa le jwetsa ka mokgwa o ka le jwetsang ka teng. Ha o no tshela le bordereng haeba o tshetse bordereng, tla tshela mohokare ho so se tjena. Re hatela pele. You're listening to the sounds of Mosa. Uzozisola wayohlangane nomukoto, uzozisola wayohlangane naye, uzozisola wayohlangane noafe, uzozisola wayohlangane nomashele, uzozisola wayohlangane nomkhanazi, uzozisola wayohlangane nabo, uzozisola wayokopanele mokoto, uzozisola wayokopanele bochiye otla isola, wayokopanele pupeti, uzozisola wayohlangane nozweli nzima, uzozisola wayohlangane nabo, baphethe uJesu akana bunzima, baphethe uJesu akana bunzima, baphethe uJesu akana bungozi, baphethe uJesu akana bunzima, baphethe uJesu akana bungozi, uzozisola wayohlangane nami, uzozisola wayohlangane nathi yamatamu, awethu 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 awethu, oh uzozisola wayohlangane nathi, uzozisola wayohluphile sejaba, uzozisola wayolwantsha moya uhalalela, uzozisola mothilo lwile akana bungozi,
akana bunzima siphethu Jesu azanya etsogile akana bungozi akana bunzima siphethu Jesu azanya etsogile. Ke boqapi ba bantate Mosa jwalo ka ha le tseba ke setla botjha sa hae se setjha sena se a re etseditseng sona re le ma-Azania. Mme ditabeng tsela ha se re hatela pele tsa ntate Zwelinzima. Ntate Zwelinzima o la a romela jwalo ka ha na tshepisitse hore o lo fana ka sethunya bakeng sa bopaki bono bo tla boetsa hore ditaba tsena tsa ntseng a re fa tsona di tsebe hore di netefatswe. Jwalo ka ha ke bontshitse hore ntate Middleman e le ntate Zwelinzima e sale a tshwarwa a le dilemo di 19 ka 1999. O na sebediswa ke lefapha la botjhutjhisi, a sebediswa ke bao kametseng sepolesa Free State e leng di-generals. A sebediswa ke boradipolotiki tlasa ketapele ya ntate Ace Magashule. O nkile karolo moo. Nnete kore re bone ntate Ace Magashule ha a behelwa ka thoko ho tswa mokgeng wa African National Congress, a ema le yena a iteka a iketa hore e beng kgetheng ka mokgwa wa hae wa act e ha ke sa hopola le hore na e emetseng. Empa ntate Ace Magashule a ntsa na le dinyewe tse mo emetseng, tsena tse re utlwang hore ho na le dipolao tse bileng teng jwalo ka nyewe ela ya tjhelete ya dairy ya Vrede, mona moo ho bolauweng dipaki tse 5 bontate le bomme ba malapa, ke dumela jwalo. Mona masepaleng wa Mangaung Metro re bona ho bolawa Messi Pati. Mme Sipati ile e mong wa bafuputsi ditabeng tsa ntate Ace Magashule, ho kenyeletsa yona nyewe yela ya Vrede. Mme Middleman o re ke tseba babolai ba bolaileng batho ba neng ba paka nyewe nyeo ya Vrede. Mme ke tseba babolai ba bolaileng Messi Pati, ke ne ke le Middleman moo, ke mantswe a Middleman. Mme Middleman o re file sethunya beke e fedileng ka Mantaha. Se tswile sethunya se Middleman a reng sethunya ke seo ha se tsamaye se ye balastiki se lo hlahlobuwa hore na se sebeditse kae le kae le kae. Mme
middleman bosiung bona o tla a re fa hore na sethunya seo sa faneng ka sona se sebeditse kae le kae le kae, mme re lebelletse hore ha nako e ntse e ya a re bolelle middleman hore na barumuwa ba neng ba rongwe kapa ba mo rommeng ho tswa lefapheng la NPA le lefapheng la SAPS ke bo mang ba neng ba mo sebedisa ho kopanya babolai, hobane middleman ke yena a neng a kopanya di-hitman hore di tsamaye di lo etsa mosebetsi bakeng sa banna bana le basadi bana Freistata. Mme middleman o re sethunya seo ha se a sebetsa provinseng ya Free State fela, se sebeditse North West, se sebeditse Gauteng, se sebeditse KwaZulu Natal. Ke mantswe a hae ano e re tlotla re a utlwa, ke tlotla ke le bapalla mona. Jwale o ipotsa dipotso ha o le motho, hobane re emetse toka e phethwe. Jwale nna ke kenya tram train ka mora sebono sa pere hore e tsebe ho tlola, mme ha e tlola kiki ya pere eno ha e ka fumana sefuba sa monna o ya ha mosima ha o tlala. Ke se ke se etsang. Jwale re batla ho bona ha middleman a ntsha mabitso a ba mo rommeng hore na toka e tla phethwa, hore re bone batho bao ba ya ditlamong, hobane bopaki bo ya tswa hosane tje, jwalo ka ha e le Mantaha, kapa haeba e tla tswa e le Labobedi, kapa e tla tswa e le Laboraro, kapa e tla tswa e le Labone. O re middleman, ke tlo le roma le tsamaye le late laptop e Messi Pati a e bolaetsweng, hobane laptop yeo e nena le bopaki ho tswa ofising ya ntate Ace Magashule e sa le mopremiri wa Free State. Jwale re batla ho bona toka e phethwa. Jwale middleman o re fa laptop bekeng ena ya Mantaha e tshwereng evidence e entseng hore Messi Pati a bolawe. Ha re tsebe hore na o kentswe ka butung ya koloi ya hae a ntsa a phela, o bipetsane a shwella ka moo, kapa o bolauwe. Re tla utlwa hore na ho etsahetseng ka Messi Pati polaong ya hae. Hopolang hore batho bale ba bahlano ba Freede ba bolauwe mafia style. Mafia style ho bolela hore ba bolauwe ba tlangwe melomo, ba tlangwe matsoho, ba tlangwe maoto, ba entswe sekolokoto. Le Messi Pati o bolauwe ka tsela eno. Hono ho bolela hore batho ba bolaileng Messi Pati ke batho ba bolaileng dipaki tsa Freede, nyeweng ya ntate Ace Magashule. Ha se taba tse monate tseo. Ha qeta wa kgutla ntate Ace Magashule hore a kgethwe ka mokgwa wa hae, a kgethwe, rona re tsamaye re lo mo kgetha, re etse di-ex tsa rona hore a tsebe ho fihlella merero ya hae ya hore yena o tla fetola naha ena a e behe maemong ao yena a nahanang hore o tla e beha ho ona. Empa re ntse re utlwa hore batho ba bolauwe, ba bolaelwa dinyewe tsa hae. Jwale re tla utlwa middleman ha re fa hore na hantle o na rongwe ke bo mang hore a lo kopanya babolai ba dipaki tsa ntate Ace Magashule
le babolai ba Mesipati. Ke tse re di emetseng tseo. Jwale tla re tseba ho bona ra ana naha ye re fela re buswa ka toka na. Hobane mantswe a mmelwa ke mmemang hana hopotseng ke o a balea le yena o la bontsha re ye mong le e mong mo o na le sepoko sa hae jwale ha ona a tla tseba ho supa e mong ho thwa ke ma mosadi moleo o mpaletse ke ha ona taba ha re shapempere jwale tla re tseba ho bona hore na batho bana ba ne ba tseba hore ba tshwere matla le ha o ka etsala ho be le a tshwarwang ho ya makgotleng makgotla a tseba hore re sebetsa mmoho ho bolaya setjhaba sena jwale ho keke ha ba le dinyewe tseo tse matla hakalo jwale ntse re emetse ho utlwa hona dinyewe tsa ntate Ismagashule di fella kae ho etsahalang ka tsona na di tla fela di tsamaye o so ntso utlwa hore ba lefapha la botjhutjhisi ba bang ba teng ba etellang pele ho bolayeng setjhaba di-generals di teng ho bolayeng setjhaba se bang hopoditse mme ba thabile Dlamini o itse ha ona motho mona ya tla bua hobane kaofela ha rona mo ka hara mokgao wa ANC ye mong le mong na le sepoko sa itshetlehileng ka sona jwale ha ke dumele hore o teng ya tla rata hore yena poko sa hae se be expose le yena o na le thokolosi ya hae mme ba thabile Dlamini re a ipotsa re le naha ke dumela jwalo ha ke ipotsa le lona le a ipotsa maloba mona ne re na le Zondo Commission a ke le mfe motho a le mong ka ntle ho ntate Zuma commission ya ntate Zondo e mmone molato e re ke ra mo supang hore bonyane wane yena ba lahla ba motla ka lemati hobane re utlwa fela hore ho tlola dimilione ho kena dipokotong ha di kgonne ho kena pokotong ya ntate Zondo ile commission ya hae dimilione di theositse maqhosate zehle ngomlenze di theositse kaloto re tlo tshepa mang le yona ena ya madlanga le yena dimilione ntse di lo tlola di tla kena dipokotong tsa hae ke bo mang ba tlo tshwara kapa re kgannelwa nako fela na mona ha e kwala commission ke bo mang be re tla ba supa hore commission e ba tshwere hobane ho qhoma batho ba bangata moo ene batho bana ba seng ba tshwerwe bana bo thwang ke di-cartels ka hara naha ha ke dumele hore re tshwantse re tsitlallele ho bona fela empa ntse re utlwa hore basebeletsi ba puso ba teng ba ameha le bona ba sallang morao bona ba sa hlahlelwe hobane ke se rona re le naha re lokelang ho ema ka sona hore ha ile mona ho hlahella basebeletsi ba puso ha ba sekiswe le bona ba le ka hare jwale tla re tseba ho bona hore commission ya sebetsa re le setjhaba sa Afrika Borwa
Parlamente ke yana ad hoc tshwarelo ke yane parlamente e ntse tswela pele le yona ka ditaba tsena. Baemedi ba mekga e teng ka pusong ka moo ntse ba tswela pele le bona ka ditaba tsena. Empa ha re utlwe ekare ho na le batho, ekare ho na le bao ba targetuweng fela hore ke bona ba tshwanetse ba otlwe ka lemati. Empa motho ye mong le mong ya amehang bobodung bo emisitseng naha ka maoto o lokela hore a hlahlelwe, a lo ipuella. Haeba o a tola, o tla tola. Haeba ditaba tseno di ke tsa atswa ka sobalanale, hobane tse ding ha o so di tje ho a sheshenellwa fela hore ho dubehe, ye mong le mong o tla pholoswa ke modimo wa hae. Empa bohlokwa ke hore ha re bone batho ba tshwarwa, re tshepe hore ho na le mo re iswang teng jwalo ka naha. Re duletse di-television tsatsi le tjhabang le dikelang, re dutse re kentse mahlo ka hara difounu letsatsi le tjhabang le dikelang, re batla ho utlwa hore na commission e ya kae ka ditaba tsena tsa yona. Ha ke bone ho na le mo e fapaneng nna le Zondo Commission qetellong ya letsatsi. Jwale le a di utlwa dikarolo tse hore na ke dikarolo tse re isang kae re le setjhaba. Hobane rona ha re le setjhaba re sa eme ka maoto, maphelo ke a rona qetellong ya letsatsi. Maphelo ke a bana ba rona qetellong ya letsatsi. Maphelo ke a ditloholo tsa rona qetellong ya letsatsi. Haeba re tla hloleha ko fetola naha ye ka lebaka la tribalism, hobane ke yona fela e re tshwerweng ka yona hona jwale. System ena e collapsitse already, ba re tshwere fela ka taba ya tribalism, re supana ka menwana jwale. Ke se etsahalang ka hara naha ye. E re nke le jwetsa ho e leng taba bana ba Modimo. Morui kapa mofutsana ka hara naha ye, ke le jwetsa e sale hona jwale, re a tshwana. E kgolo ntho e tlo tla e wela naha ena. Motho tla lebala hore e ne le mofutsana, motho tla lebala hore e ne le morui. Kaofela ha rona re a tshwana, ke le jwetsa e sale hona jwale, re a tshwana. Ha hona motho a betere. Ka lebaka la ntho e le nngwe fela, tribalism. E re pushetswang ho yona ke system e collapsitseng. System e collapsitseng. Hobane ntwa ye ha ihle mollo wa yona o tuka, bafutsana ba tlo re ha re a bona barui ba ema ka maoto ho re tshireletsa ka hara naha ena. Ha ba ipone le maruo a bona, rona there's nothing to lose, we are poor. Ke so e lo etsahala seo. Ke a boeletsa ke re bafutsana ha ntwa ena e nwelella, ba tlo itshola, ba re ha re a bona barui ka hara naha ena ba re tshireletsa ka bofutsana ba rona. Ha ba ipone le borui ba bona hore na ba tswa le kae. Hobane rona ha hona letho le re lahlehelang, hobane re ba hluphehi, re futsanehile. Ha hona letho le re lelelang. Re dutse ka hara dihoko tsa mekhukhu, ha rena le dikoloi, re tsamaya ka maoto, re palama dibaesekele, dikgoho di tla nne di bone hore na di tswa le jwang. Sentse re shwele already. Ha o monate o shebella ntlo ya hao e jwa ke mollo kapa koloi ya hao e jwa ke mollo, ho sena letho lo ka ipholosang ka lona.
batho ba eme matlotlosia ba phuthile matsoho ba shebelletse ha thepa ya hao e tjhabalala. Ke se tlo etsahala? Ke le jwetsa e sale hona jwale. Ke se re yang re se lebile. Hobane boholo ba merabe ka moo ka hara naha, batho ba itjhebile bona le ba malapa a bona le tse ba di batlang. Re utlwile ntate Thabang Motsheare ha re jwetsa hore ha ntsa nkelwa mahodimong ke lehodimo la bosupa fela la sakang a fuwa monyetla wa ho le bona. Ana mahodimo wa bone ntle le lehodimo la boraro le itseng ha fitla lehodimong la boraro ya ba wa nyarela dipakeng tsa menwana ho ka bona hore na lehodimo leo ho phela eng moo. Ke mona maitseng o fumane a bona batho ba nang le dihloho tsa diphoofolo. Jwale hono ke sesupo sa hore ha ntse ke re ka mora lefu ke qaleho ya bophelo, re ya ka dikhategori ka mekgahlelo hore na o sebeleditse lehodimo le feng wena, kapa tse dikarolo tseo di bapetseng hodima lefatshe di o lahlela mokgahlelong ofeng wa lehodimo. Ho sa le hole moo ho buang teng. Ha ntse re mametse ditaba tsa ntate Thabang o re mane ne White City mana phela teng le Zondi mana phela teng. Zondi le White City kapa Jabavu di arolwa ke rail, ke seporo. Ho na le station mono seo thwang ke Nhlanzana. O re ha ntsa a tswa a siya mmele, o iphumane a ya a lo bula monyako moo, a bulela batho pati e le meya in a form ya di-human being ya batho. Ka bongata ba batho ba tswileng moo, empa ho la hlaha monna molo a fihlaletsa phala a tshwere thutswana a itlhotlhoga thupa ena ka hara letsoho ka mona letsa phala. Batho bano kaofela ba kgutlela moo ba tswang teng, empa hore batho bao e ne le batho bo bonang hore dikelello tsa bona ha di sa tshwere hantle hore na ho etsahalang ka bona. Jwale hono ke sesupo sa hore motho le ha a shwele ho hole ma santseng a ya teng. Ha re tsebe hore na ke qaleo ya bophelo mona lefatsheng la ba utlwang ho ya mafatsheng a mang le mahodimong a mang le dikarolong tse ding tse tswang ke mebuso e teng hodima lefatshe.